Bayap song. Tini norok ni bagai haino hai kaisa khao nangkuk mani kothmano tubui faika. Haike norok o kothmano puilani simi paithak jorano khnawi naidi. Haipano norok kothmano khnanani sikang kisa khalogei norok sep kalai beki ajimani rang bahai ajinai mobile tei. Tamo apps be ajinai abo kisa norok nai naidi ang abo norok no tabuk phunuk nai. Hingke norok 3 minutes rombai abo no nai naidi hambai. Hingke bayap song o apps ni mung ungkha PB Solar hake cheng o app ni bising tei kebang mano rang-rok ajiwi mano norok bonogo tongte tei jorano magna khlaioi mobile yago tongkhangke cheng o apps ni bising tei eba o application ni bising tei rang-rok ajiwi tongoi mano. Aboni bagai bahai o rang no ajinai phaide ang tabuk norok no oboni full explain khlai phunuknai. Hingke norok puilan sing paithak jora nai tongdi. Puila sikang no o app no open khlaidi video ni description no norok mannai o app ni link no hake oro nukjakmani login no norok login khairdi login khaibimani pore hingke oma hai engnai oma hai nukjaknai o jago register ni tolao email hai kama mobile number di hingke ang o jago email no roi phunuknai norok no norok ni muchungtei hingke email puila sigranai oboni tolao password di password roi tai confirm khlaidi i tabuk ungkha confirm khlaimani ulo tabuk hingke jeng email id no verify ma khlainai aro redi ang renai ke jeng kisa nasingge ma tongnai hunke tabuk email verify code sokpainai ang norok no phunuknai iko sokpaikha hingke tabuk obono ang copy khlainanai tabuk copy khlai o jago talangnai taisa hingke o code number no o jago dawirnai o jago dawirman pore register now register iko ongei thangka hingke tabuk tumung nung muchungkhangke o app no download khlainai mano haipanang to khlaiya tamni kang sikang baria no khlaina jak tabuk login no ang rifinai login no riman pore o jago password danai hingke ang password dairnai password damani pore haino hai login khlainai iko ang tabuk manthangka 500 taka manthangka norok no nukhna ang obo without invest no mankha iko norok oro nai tongdi hingke ani daily income 15 rupees khlaibo norok oro nukha hingke bayap song ang norok no tabuk phunukirnai iko ani nasikdi ani without investment khlaino ang income khlai mankha norok bo high registration khlaina nangnai without investment ni rang manai thangnai tabuk oro invest now ripik angke omo hai nukjaknai oro 1000 2000 kebangma oro nukjagui thangnai abon bagai norok je investment khaina muchungmani norok ni muchungtei norok khlai mano haipano o apps bisik jora tugui tongnai abo kaham kai saiman sogya abon bagai norok bo kaham ke wan sogui no oro wo rang swbai di norok no phunugirnai kotai bo details gabon ulo jeng taswo thalainai taswo thangtei ko nungni ni khorokjak friend no nung invite khlaikang ke nung manai thangnai 2 rupees khlaiye without investment tai nung salo nungni ni friend rok no 5 jona no nung omhaike nini register by borok no khlairi mankhe nung manai thangnai 10 bonus oro naisik di nung tabuk telegram o obo ni je screenshot nung photo rok no share khlaikang ke bo nung 10 bonus manai thangnai o jaga login khlaikang ke bo 15 taka manai thangnai investment amount nung 15 taka manai thangnai upload screenshot ke bo nung 5 taka mannai tai nung o jaga facebook o share khlaikang ke bo 2 taka mannai youtube o share khlaikang ke bo 5 taka mannai WhatsApp o share khlaikang ke bo 2 taka mannai tai Instagram o share khlaikang ke bo nung 2 taka mannai tai nungni team o snamboi nawai mano hake kha khlaio bayap song norok bujiwi mankhana hinai hingke o app ni link no mannai norok ani o video ni description no norok description naidi hingke norok aro mannai bayap song phaidi ang tini norok no kaisa sikon sala story sawe khanari wane o kothoma ang kha kaisa selak bihik busagana kajak tete sikli burino hamza go hinai thangmani patimong omo hai patimong selate buri baksa baksa ni langmao bo wngwino tongo himdike o story no pulian chimi paithak jora khanawi nalayane kothoma no sawe khanari nei ang norok ni bukhuk Lilisa Debbarma o story no sawe khanari kha bukhuk Lilisa Debbarma bini bayap ni kothoma no Facebook te mare mani sela khyjak te phano burino khyjak hinai sawe hamza kha buri bo sawe mania ni bagai selana shikla hinai hamza kha oro selake CISF khlaio haike kunino kahamke hamjak lai tongkha abo haike 6 month angkham saljake selabini duty ni shuti manai nogo phaika buri belai kheno tongthokjak tamuni hingke bopini hamjak ma bai
phirike kokrok ma sanai hinui phiaba sela burino hai hinui saka ang nang bai phirike kokrok ma sagala kha jano tamoni hinmale ang tabok haino hai election ni duty thangna nango 1 month ni bagwi o jora ungkha election ni jora buri okokno khnawai mogoi tongo tei sungu kokse saimanya phano sms rokhe khlaimanya diba angnono belai khatangnai bile ni saka buri sela hai ni saka aswk rikso poro mobile thangnani jora sikrui ni saka tamukhe buri mungso bo sijayaba je sela sawo bo mago shikhatei bujikha buri koktar kha jesa jaga tongui bo nang kahamno tongdi ano pogita thangni angnono nasingui tongnai angnono belai bukhaman kha ni saka silabo kokrok yaui langka angbonono pogya jano angbonono khatangnai ni saka apurni simi silaburino call tei sms rok khlailia burino call whatsapp facebook tei instagram rok bebakno block khlai ribaikha buri o salni simi kapmang tongkha 1 month lai thangka haifano sila mungsa kok lam kurikha sila burino call bo khailia sms bo khlailia buri call haifano block rijakba call habliya abo haikena buri mungsa kok tuma manliya ungui kagle thanglaikha aboni 8 month ni yagulo sila tai shabolok rok bebakno kholok ribaikha afro sila burino call khlai phika haike buri wana jagai sungkha nini election ni duty tabuk da pai hinai sila hai hinai saka atiya jano tini ang nono kubui kok sasiwana asuk sal ang nono tatal kok sawi tonikha anona karsidi ang khyjak haipano ang nono hamjago ang nono ani nogo tubuino nangbai khyjaknai okokno khnawai buri joli jakha bo hai hinai kifil mungrekha naidi nang bihik ganang titini ni jemu sungtui tongmani saya nini bihikle nono khakawai si imang kotor nukjak nangle nini bihikno tatal sawi si abuno tatal sawi tongo nini obo belai sumsok khlaio Norok hai borok ni bagwi naithok tongthokno khibiwi thanani nango sak no langma sasuwi hamjakma kisani kokya thwina bo kiriya lasina bo siya paithago puri hai hinai sawi kok muthakam angle sikile khoba angati problem bo tei tongna musungya ang ani lama thangsinai ningni ni bihik bai kahamki tongloidi ok sabai khe buri bo silano bebak no block khlai ribaikha vibe song Norok bo kothmano khanawi belai wana khana kubui kok khe tabung ni jora tatal sanai belai khe bangkha aboni bagwi sakno host khlai tongnani nango phia ang salamu sungo nungke buno hamjakna thangke tatal sawi ta hamjakdi tatal rok je phano jora kolok thagwi tongmanya tamokhe kubui hingke jora kolok no tongnai haike o story no khnawi norok bahai ingjakha comment khlai sari tei video no share khlaioi like kaisa ridi channel o kotal phai tongo hingke subscribe khlai nadi norok jotono kaham korong no tongbai di hambai।